Konse kumene mukutionera madzulo ano, ine Brian Banda ndi program inanso sabata ino ya Times. Tangochoka kumene ku masankho amene zambiri zachitika. Tawayitana mmodzi mwa akuluakulu a chipani cha Democratic Progressive, olemekezeka bambo Brown Mpinganjira, ndi NEC member wa chipani cha DPP, komanso monga mukudziwa iwowa ndi wapampando wa bungwe lija lokonza misewu la National Roads Authority. Akutipatsira programu iyi madzulo ano ndi a Rainbow Paints. I love brilliant green on my walls. I love signal red, sweet lime, electric blue. I just love golden yellow. You get all that and more at Rainbow Paints. Imagine a water-based paint that is water resistant. Imagine a paint that is absolutely washable to remove dirt, and it guarantees you 10,000 cleaning scrubs over its lifespan without losing its luster. There can only be one paint that does just that, and that paint is Acrylic Sheen. Get yours today at all leading hardware stores. Rainbow Paints. Peace of mind. Part of the deal. Olemekezeka bambo Brown Mpinganjira, tikulandireni. Tidalankhulana just before we went to the polls, koma titakuyitanani kuti iyayi, nanga timakambirana za masankho nthawi imeneja, mubwere tichite kauniuni wa masankho. Zona. Muli bwanji? Ndili bwino, muli bwanji? Ayi, tili bwino. Zikomo. Mwangukenza kuti muchite blue blue. Ndimene timachitira tsiku ndi tsiku ndithu. Blue blue. Ndimene timachitira tsiku ndi tsiku Zona, ndithu, koma zangokhala zovala ma colours wa tisachite kuwatengera kufika nazo pa ujeni. Ma colours tinawapeza. Ezona, Zipani zinawapeza ma colours. Ezona. Ndiye kuti tilemberane malire kuti ine colour yakuti sindzabvala chifukwa cha chipani chakuti, ayi. Koma ya green mukhoza bopha? Kwambiriso. Oho. Kwambiri. Oho. Kwambiri. Paja ya green ndi Green yamakhala amagwirizana kwambiri Congress. Oh, anthu kwaona kuvala red tu. Wakuti masona avala red? Ndikuwaona kuvala red. Ali ndi red. Ndimadabwa kuti kodi akulimbana ndi UTM, kulimbirana red. Ayi, red. Zikukhala bwanji? Red nso ndi wawo. Oh, okay, okay. Tikuchoka ku masankho, your impression ya masankho amenewa? Ndithokoze kwambiri, Brian, chifukwa chondiyitana, ndipo ndikuthokoza Mulungu kuti wakhala nafe tonse. Dziko la Malawi, Mulungu amalikonda dziko la Malawi, ndipo palibe chimene chingachitike mdziko muno popanda Mulungu kuchitsogolera. Tikuthokoza kuti Mulungu watipatsa victory pa chisankho chimenechi. Ngati mukumbukira, Brian, ndinanena nditabwera kuno kuti anzathu a opposition anakamatiyang'ana zimene tikuchita ife kuti asadzadabwe, asadzadzidzimuke titawina, chifukwa ife tinali on the ground tsiku ndi tsiku, misonkhano, kukamba ndi anthu, kuyendera anthu, kumva madandaulo a anthu pena paliponse. Ndiye timadziwa kuti zimene timachita zija anthu ena zimawakomera kuti akhoza kutipatsa mavoti awo. Sitinadabwe kuti tawina monga mmene tawiniramo. Anakakhala kuti anzathu amatha kutitsatira bwinobwino kuti kodi awa akupanga bwenzi, ataona pattern ya kampeni imene timapanga ife, sakanadzidzimuka ndi kuwina kumene tawinako. 1.9 million votes. Yes. Mwatenga kuti? Tatenga kumaboma onse kuchokera Chitipa, Karonga, Rumphi, Mzimba, Nkhata Bay, monse motu ndikutchulamo muli ma MP athu mmene momo, komanso muli athu ena a independent, komanso muli ena amene ativotera ngakhale MP sinampeze. Tapeza ku Kasungu, ku Lilongwe, ku Mchinji, Nkhotakota, Dedza, tawapeza ku Mangochi, Machinga, Balaka, Zomba, Blantyre, Mulanje, Thyolo, Chiradzulu, Phalombe, Nsanje, Chikwawa. Tawapeza dziko lonse la Malawi. Palibe pamene dziko la Malawi pamene ife sitinapezepo vote, palibe. Chifukwa ena akumafunsa kuti mtaunimu, m'midzimu mulibe, sizikuonetsa kuti mwawinayi. Analengeza kuti mwawina inde, koma there is no pomp. There is no There is no mood yoti mwawina masankho. Chifukwa ndifunsa kuti munatenga kuti ukayenda ukafunsa mtawuni mukuti kuti munavotera ndani, umva kuti ine amene alipo wasindavotere. In fact, 62 60 62% ya anthu amene anakavota sadafuna Mutharika. Ndiye mavoti mwatenga kuti, anzathu? Ndiye mwachula 62%. Percentage inayo? Ya, ndimene ndifunsa mukuti mwatenga kuti. Nanga simukudziwa kuti percentage inayo ndimene yavotera Mutharika? System yathu ndi first past the post. Amene wapeza mavoti ambiri ndi amene wapambana. Ndi system imene tili nayo. Kaya ndi yabwino, kaya ndi yoyipa, that's nkhani yapadera. Koma system imene tili nayo, imene tagwiritsa ntchito, ndiyoti kaya mavoti alipo 10, wina wapeza 3 okha, wina wapeza 1, wina wapeza 1, wina wapeza wa 3, wapambana. Ndi mmene system yathu ilili, palibenso chachilendo. Ndimene zakhala zilili kuyambira kumbuyo konseku kufikira chisankho ichi. Choncho palibe uyo amene anganene kuti wadabwa ndi mmene zakhalira. Inunso simukudabwa? Sitikudabwa chifukwa choti timachita kampeni tikudziwa kuti anzathu akudutsanso momwe. Timachita kampeni tikudziwa kuti chimene chikufunikira ndi simple majority. Bola tikangopeza majority basi, we are home and dry. Timachita kampeni tikudziwa kuti ngakhale ma MP athu kwina kulikonse pali wina MP anawina ndi mavoti atatu okha, wawina. Wawina chifukwa choti system yathu ndi imeneyo, first past the post. Ndiyene sindikudabwa chifukwa muone kuti chipani cha DPP officially chinapeza ma MP 62, chipani cha MCP officially chinapeza ma MP 55. Nanga pamenepo ndiye mukadandaulenso kuti uyu wapeza ma MP 62 sanapambana, koma wapambana ndi wapeza ma MP 55? Yeah, kukhala ndi ma MP ambiri sizikutanthauzanso kuti anthu anavotera president. Anthu akhoza kuvotera MP wa chipani cha DPP, president kuvotera ola Achakwera a chipani cha Malawi Congress. Yes. So in that vein, tikuvomerezanso kuti ndiyenso ngakhale kwinakonso amene anavotera ma MP osakhala a DPP akhonzanso kuvoteranso a Mutharika, chifukwa choti monga mmene mwanenera kuti munthu akhoza kuvotera MP wa chipani china ndikukavotera president wa chipani china. So in the same vein, ena amene anavotera ma MP a independent anavoteranso Professor Arthur Peter Mutharika. Ena amene anavotera ma MP a MCP anavoteranso Professor Arthur Peter Mutharika. 147 madando amene adapezeka, Malawi Congress Party kunena kuti achilungamo sichinayende bwino. Malawi Electoral Commission anali ndi masiku okwanira kuti akhozanso kuwerenga, because what Malawi Congress Party wanted was kuti awerengenso. They had enough time kuti akhoza kuwerenganso. Nchifukwa chani inu achipani cha DPP ndi a Malawi Electoral Commission simunafune kuti awerengenso? Mukuseka? Kwambiri. Amalawi Congress Party, Dr Lazarus Chakwera, mavoti atangowerengedwa 35% akutsogola, sananene kuti tiwerengenso. Ananena kuti ndapambana, ndipo chimenechi chikhale chomwecho, chisasinthenso. Sananene kuti tiwerengenso. Alephera ndiye kuti tiwerengenso. Ndi ife tizingo chimene afuna iwo basi, dziko lonse lizingotsatira chimenecho? Yeah, sizimakhala choncho. Chilichonse chimakhala ndi ndondomeko yacho. Okha anachita kunena mavoti atawerengedwa 35%, "Ndapambana ine, ndapambana." Nthawi imene sananene kuti tiwerengenso. Ndiyeso pano tiwerenga. Kuwerenga kuja pamakhala zifukwa zache, nkhani zache. Palibe pamene mwanena kuti apa mafigala amene anali ku constituency ndi awa, mafiga amene ali ku MEC ndi awa, asiyana apa. Mukapeza pamenepopo kuti ku constituency, ku polling center anavotera mwakuti, koma ku MEC mafiga asinthidwa ali mwakuti, ndiye ndi nkhani ina. Koma mafiga onse akugwirizana, ndiye a MEC akanapanga bwa? Ine sine spokesperson wa MEC, ndipo sindifuna kuti ndiayankhulire a MEC chifukwa ndikulakwanso. Koma ndingolankhula monga an interested party kuti tinachita nawo chisankho. What was wrong ndi kuwerenganso? And inuyo achipani cha DPP munathamangira mpaka ku court kunena kuti yayi, asawerengenso. Mumaopa chiyani? Ah, ndikuti sitimaopa. Mumvetse, ngati ndifuna muzimvetsa bwinobwino, pamakhala chilichonse chili ndi ndondomeko. Sungangodzuka chifukwa choti sindinapambane ndiye tiwerenge. Pamakhala zifukwa zache kuti pali zifukwa zakuti zakuti, zifukwa zoona, osangoti kungopeka zifukwa kuti zigwirane kuti chimene ukufuna iwe chitheke, iyayi, koma zifukwa zolingana ndi mmene zinthu zinalili. Ndakuwuzani kuti munakanena kuti pa polling center yapakuti mavoti anawerengedwa 9000, koma kuje mavoti asinthidwa, koma pamenepo palibe pena paliponse pamene mwabweretsa nkhani ngati imene. Mukudziwapo, chipani chanu cha DPP chikudziwapo chani za Tipex? Palibe, ifenso nafe timangomvera konkuja. Kuyankhula ngati wandale kapena kuyankhula ngati? Seriously speaking, palibe china chilichonse chimene tikudziwapo cha Tipex. Timangomvera momuja zokuti kunali ma centers angapo, kaya ndi ochuluka bwanji sitikudziwa, timangomvera momuja. So mavoti amene aliyense akunena kuti ma figure anasinthidwa, adayika Tipex, do you think inuyo mukhoza kukalumbira bwinobwino, chikumbumtima chanu chili bwino ngati chipani? Ndi Brian, ndikufuna mumvetse yankho langa. Ndikunena kuti kumene kwachitidwa Tipex ku, mutenge ma figure amene anavoteredwa pa polling center, amene anavomerezana pa polling center, amene anasayinirana pa polling center, mubweretse ma figure amene aja ku MEC. Ngati ma figure aja asintha chifukwa cha Tipex, ndikuti pali chinyengo. Ngati ma figure awo asintha, nkhani itu ndiyo kuti anthu anavota angati, pa polling station anavota angati, mavoti amene anawerengedwa uku anafika angati, ndiye pali nkhani. Mukapeze pamene kuti oh, polling center yapa Bangwe, pamenepopo anasayinirana kuti ma figure anali 9000. Amene analembetsa. Anali, iya, amene anavota anali 9000, koma ku MEC apezeka 20,000, then that's something different. Koma palibe amene wabweretsa chimene chocho, ndiye basi tingoti ifeyo tingovomereza kuti tiye tikawerenge chifukwa choti wina wafuna kuti tikawerenge. Yeah, but why the hurry? Chifukwa chani mmafuna chifukwa chani simunafune kunena kuti mavoti awerengedwenso? There was ample time. Ndiye ndibwerezenso, because there was no need. Panalibe chifukwa chake. Pakanabwera chifukwa chomveka ndi nkhani ina, but there was no need. Aliyense amene akufuna kuti oh, ine ndalephera, ndiye tikangowerenganso, aliyense tikatha kuwerenganso akalepheranso abwerenso anene kuti atiwerengenso chifukwa ndalepheranso, chifukwa bwana Chakwera is on record kuti ananena kuti ineyo nangati sindiwina sindivomereza chisankho. Anawauza ma monitors a Commonwealth kuti ngati sindiwina sindivomereza chisankho. Ndiye kuti ngakhale titawerenganso akapeza kuti alepheranso, tikawerenganso, akapeza kuti alepheranso, ndiye kuti tupanga ziti? There must be a basis, pazikhala zifukwa zache kuti chifukwa cha ichi ndi ichi ndi ichi ndi ichi. An election imene yalandira madandaulo ambirimbiri, you don't want Kulibe to kulibe you don't kulibe election imene sikukhala madandaulo. Nkhani ndiyo kuti madandaulo aja achitidwa resolve, period. Yeah, do you think madandaulo anachitidwa resolve? Anachitidwa resolve, and a MEC ananena, and palibe amene wanena kuti dandaulo lathu lakuti silinachitidwe resolve. A MEC ananena, mayankho ena atakutumizirani pa kuma district one, mayankho ena ndi awo. Aliyense amene ali dissatisfied kuti sanayankhidwe anene. You see, it's one thing to say, "Iya, ine ndaluza, tikawerengenso." It's another thing to say, "Iya, nakupasani chidandaulo chakuti chakuti chakuti, mwatiyankha mwakuti mwakuti mwakuti, ife sitikukhutisidwa chifukwa cha umboni umene tili nawo." Osangoti sitikukhutisidwa chifukwa choti ineyo ndinayenera kukhala wowina. Ah, sizimakhala choncho. So palibe masankho amene sakhala ndi madandaulo? Kwina kulikonse dziko lapansi, ngakhale ku America kulibe, koma madandaulo azichitidwa resolve, ndipo madandaulo anachitidwa resolve. That's what is important. Sizingati ngakhale ku America, ngakhale ku England, ngakhale kuti kulikonse kumene kuli anthu, pamayenera pakhale some mistakes, kusamvana kwina, kusatani kwina, kusagwirizana kwina, mpaka zichitidwe resolve. A Commonwealth, ma observers, komanso including a Public Affairs Committee akunena kuti mavoti tidaponya bwinobwino, koma mavotiwa sitidawerenge bwinobwino. Kodi pamene padavuta kwenikweni ndi pati? And why inuyo ngati achipani cha DPP simufuna kumva za ena amene akunena apaka akunena kuti the elections were not credible, sadawerenge bwino? Tiyambire poyamba. Eh, poyambira mpati kodi? PAC sinayambe yafunapo DPP, ndipo PAC ikapanga china chilichonse kuti DPP ichoke mboma. Unfortunately, Ovota si PAC yokha, ndio ovota ochuluka avomereza kuti Professor Arthur Peter Mutharika apitirize. PAC sidakondwerepo ndi kuti DPP ikhale mboma? Ayi, PAC nthawi zonse akhala akuyesetsa kuti agwetse boma. Even tisanafike nthawi ya chisankho, amayesetsa kuti kukhale ma demonstration, amayesetsa kuti kukhale chana, alemba makalata ambirimbiri, ma petition ambirimbiri. And Brian, you'll be lying if you don't agree kuti what I'm saying is true. Kuti PAC simafuna Mutharika? Ayi, sinambe yafunapo. Term yonse yatha a president akhala akunyozedwa nthawi zonse ndi PAC. Choncho PAC ifukwa ifeyo PAC si chachilendo kunena chine chilichonse chonyoza, si chachilendo. Ale anene nkhani iyo akhala iwonso amachita campaign nawonso munjira zosiyanasiyana kuwauza anthu kuti asavotere DPP. A PAC yo? Yes. Oh. Anthu osanawamvere avoterabe DPP. Sipona ife tipange bwanji? So PAC imadana ndi aMutharika chifukwa cha Mwafunsa PAC. Iya, inu nanga samene mukunena. Ah, ife timangoona nanga Inu muli ndi umboni wanji kuti a PAC amadana ndi aMutharika? Zolankhula zawo inu masanso malankhula ndino, malemba ndinomwe mu newspaper yanu, malankhula ndinomwe pa radio yanu, pa TV yanu. Inu simmaona kuti izi ndi zachidani? Ah, mufuna kunena ziti, Brian? Let's be honest. We have an issue komanso let's be honest. A PAC, they have never liked us, they have never liked Professor Arthur Peter Mutharika. Choncho PAC si chachilendo kuti anene zimenezo. Nanga ena ma observer anenawa kunena kuti sizinayende bwino? Ati kodi? European Union, Anena kuti- Commonwealth. Anena kuti? Akunena kuti panali zinthu zina zimene zimanafunika kukonza, kawerengedwe kamavoti sikadali bwino. Brian, ripoti iliyonse imene yaperekedwa, aliyense akuimva mmene akufunira chifukwa cha mbali imene wayima. Ife tamva timvemvemve kuti anena kuti election china chilichonse chinayenda bwino. Yes, they have recommended kuti pakhale ma improvements ena ndi ena. Last election kunalinso chimodzimodzi, pakhalenso ma improvements ena ndi ena. Ma improvements ena achitika, ena azichitikabe kutsogolo kuti kupita. Sizingatheke kuti ma observer onse akanene kuti onse 100%, but you must accept kuti ma observers anapereka ndithu a nod of confidence kuti ya, chisankho chayenda bwino. Koma zoti kawerengedwe sikadali bwino, zimenezo simufuna kumvayi? Kuti kawerenge, ine one, sinaliko kowerengako. Two, two, chipani chilichonse chinali ndi ma monitors amawerenga, ndi ma monitors kumene ndi a MEC kumeneko. A MEC amawerenga one, two, ma monitors alipompo amaonetsana, ichi Chakwera, ichi Mutharika, ichi so so so, ichi so so so, amaponya naponya naponya. Akatha zonse, taona zonse, tiwerenge tsopano, ndikuyamba kuwerenga 1 2, ma monitors onse alipompo. So in as far as you are concerned, mwawina, simufunanso kumva za munthu kuti masankho sadayende bwinoyi? Brian, it's not just a question of somebody being dissatisfied, koma kunena chimene chavuta ndi chani. Ndiye palibe chimene chikunenedwa, pangonenedwa zinthu in general terms. Malawi Electoral Commission ikunena kuti sidagule Tipex. Kapena inu mukumdziwa kumene anachokera Tipex ko? Simufuna kuyankha zimenezo? No, ndayankha kale. Mwayankha kuti chani? Ndipo ndibwerezanso. Mwayankha kuti chani? Sitikudziwa za Tipex. Ifenso tinamvera konkuja, koma anafotokoza a MEC bwinobwino kuti koma ma figure amene tikufuna ife ndi awa apansi awa, akuchita tally ndi ma figure amene anapezeka ku polling station. Ngati akuchita tally, nkhani yatha. Koma ngati sakuchita tally, then pali nkhani yokuti tikafufuze kuti zakhala bwanji kuti ma figure asiyana. Tichite break pang'ono, tibweranso ndinu posachedwapo. Ziko. Ngati mwangotipeza kumene, mukuonerayi ndi program ya Times Exclusive. Ndi olemekezeka Bambo Brown Mpinganjira, owakonda amangoti olemekezeka bwana BJ, koma ndi wapampandonso wa National Roads Authority. Koma iwowa ndi mmodzi mwa akuluakulu a chipani cha Democratic Progressive. Tikuyang'ana za masankho amene achitika pa 21 May. Ngati chipani chimene chawina masankho amenewa, kodi iwowa akuona kuti zayenda bwanji? Ndine Brian Banda, akutipatsira programu iyi ndi a Rainbow Paints. Musatalikire, tibweranso ndi gawo lina lomaliza la programu imeneyi ya Times Exclusive. I love brilliant green on my walls. I love signal red, sweet lime, electric blue. I just love golden yellow. You get all that and more at Rainbow Paints. Imagine a water-based paint that is water resistant. Imagine a paint that is absolutely washable to remove dirt, and it guarantees you 10,000 cleaning scrubs over its lifespan without losing its luster. There can only be one paint that does just that, and that paint is Acrylic Sheen. Get yours today at all leading hardware stores. Rainbow Paints. Peace of mind. Part of the deal. Mukuonera programu ya Times Exclusive pano pa kanema wa Times. Ndikucheza ndi olemekezeka bambo Brown Mpinganjira, NEC member wa chipani cha DPP komanso wapampando wa bungwe la zamisewu la National Roads Authority. Kulandireni ku gawo lachiwiri komanso lomaliza la programu imeneyi. Zikomo chifukwa chondiyitana. President Mutharika is being challenged in court. Chipani cha Malawi Congress komanso chipani cha UTM chikunena kuti sadapeze mpandowu mwachilungamo. Ngati chipani, muli ndi mantha? Ayi, tinakakhala kuti tachita china chache chosayenera, tinakamachita mantha. Koma muonenso, ngakhale a UTM ndi a MCP, a UTM akunena kuti ayi, tapambana ndi ife, a MCP akunena kuti ayi, tapambana ndi ife. Tikudziwa kuluza kumapweteka, koma chisankho, democracy, ndiye yokuti amene wawina, amene walephera avomereze kuti walephera, chifukwa tikapanga mmene tikupangiramo, ndiye kuti palibe chifukwa chokhalira ndi zisankho, chifukwa chisankho chilichonse adzikana anthu, adzitani. Alero Dr Chakwera akukhala ngati tsopano warlord wa ku Somalia tsopano, omauzana kuti pitani, pitani mu street, mupange nkhondo, mupange chiwawa. Muli ndi umboni wanji kuti anthu akuatuma ndi Achakwera? Anakakhala kuti akuatuma ndi sakuatuma, yobweza atawaletsa, because this But is people in democracy, Honorable Mpinganjira, you should know anthu ali ndi ufulu wodzichita gather themselves ndi these are the people amene sadakondwe ndi mmene zidayendera and ali ndi zifukwa zawo. So mufuna kuti anthu asaonetse? Malamulo amanena kuti they can demonstrate. Yes, look, you are not talking to a kid, huh? Simulankhula ndi mwana iya. Inunso zimenezo mungonena. Anthu anthu amachitidwa organize. Zolankhula za atsogoleri, they can incite people. Mtsogoleri atanena kuti ndavomera izi, people would not go on the streets. Mtsogoleri ngati akunena kuti ndiye mwazi ukha, what do you expect the people to do? Achakwera akunena kuti mwazi ukha, he is behaving like a warlord wa ku Somalia. Zimene zozo for this country ndizomvetsa chisoni, it is regrettable. So you want to tell me kunena kuti anthu sangaonetse kusakondwa kwawo ndi zinthu zimene in their own view akunena kuti zalakwika? Akhoza bwinobwino. Akhoza. So what is wrong with anthu kunena kuti sitikukondwa ndi mmene zinthu zakhalira? There's This nothing- is the way we are expressing ourselves. There's nothing wrong. I'm just telling you kuti awawa, they are being organized by the leadership of Malawi Congress Party. The Period. leadership has not said anything to what you are saying. Precisely. Precisely. Anakakhala kuti iwowo sizikuwakondweretsa, bwenzi atalankhulapo kuti demonstration ndi violence are two different things. Inu simungandiuze kuti anthu akumenyedwa, akulandidwa katundu awo, akulandidwa chuma chawo, kumauzidwa kuti muchoka kuno, mubwerere kwanu kumwera, simungandiuze kuti mtsogoleri wa chipani amene sali warlord angavomereze zimenezo osatsutsapo, osawauza masupporters ache kuti iyayi, this far, no. Wamenyedwa ndani? Wamenyedwa ndani? Kudowa kwambirimbiri, anthu ambirimbiri aotchedwa katundu awo, nyumba. Aya, Honorable Mpinganjira, Honorable Mpinganjira, Honorable. Timadziwa kuti Times ndi ya MCP. Aliyensenso akudziwa. Ayi, musatera. Aliyense Ayi, akudziwa. ayi, musatera. Because for you to say kuti iya, mukuona Sitidamve za Mukuona? asilikali, sitidamve za apolisi Excuse me, amene athamangitsidwa kusanjika chifukwa chonena kuti they belong to the center or to the north. Fine. Zimenezo simunamve? Ndikuyankhani. Inuyo simunamve? Ndikuyankhani. Ndamva. Why can't we talk about that? Ndiyankha, ndimalize iyi. Inuyo mukudziwa, mukuona ma social media anthu amene alandidwa katundu. Dzanadzanali mbusa wina ku Lilongwe chongo kungolalikira mchalichi kuti ayi, tiye tivomereze zisankho, titani, amphwanyira nyumba yace, amuthyola, wachita kuthawa, wapezeka ali pa mabasi umwe akungoyendayenda kusowa chochita. Tikamanena kuti MCP singasinthe, zinthu zace zimene timanena ndi izi. Nthawi yonseyi pa makampeni muja timanena kuti MCP singasinthe. Timadziwa kuti ndi chipani cha death and darkness, mmene ananenera malemu Chakufa Chihana. Chipani ichi sichingasinthe. Kodi Tsopano ndiye ndikuyankheni, ndikuyankheni imene mwafunsa. Imene No. Iya, ndimangofuna Apolisi amene mukunena, we'll come back to that. mwandifunsa. Yeah, we'll come, Sindivomereza. Honorable Mpinganjira. Sindivomereza. Honorable Mpinganjira. Ayi, Honorable Mpinganjira. mwandifunsafunsa. I'm in charge. Yes. I'm in charge of this program. Yes. So you listen to me. I will listen to you Ehe. on the understanding that you give me the opportunity I'm giving you an to answer. opportunity. Okay, Koma bye. musanapitirire kupita kumene koko. Yes. Kodi munthu kunena kuti iyayi, sitikufuna kuti zinthu zizidalakwika. Because all what Dr. Lazarus Chakwera is saying, kunena kuti zinthu zidalakwika, ine ndikufuna ndikapeze relief ku koti, kaya anena kuti akhoti anena kuti tivotenso, kaya anena kuti bwanji. Kumene kundikulakwa? No, sikulakwa. But then to back it up ndi violence, kuti oh, ndiye kukhotiko tizipitanso konko, tichita demonstrate. There is no harm to demonstrate. No, you are This trying, is a you are democratic dispensation. No, you are trying to put pressure on the judges kuti ngati simupanga zimene tikufuna ife, ndiye muona izi. No, don't, you are not talking to a kid. Kodi inu Mwandifunsa za asilikali akusanjika, ndifuna ndikuyankhe. Muone zitachitika kuti asilikali achitidwa transfer, the first people who spoke about it, the first people who knew about it, oyamba kudziwa anali anthu a Malawi Congress Party. Zinatheka bwanji kuti apolisi achitidwa transfer at 6 a.m., at one minute past six a Malawi Congress Party akudziwa? We may not be and we may not independently verify No, the timing no. because inuyo muyankhula nkhani kuti ikukomereni. Inuyo ndi amene mwakhala mukuyankhula kuti ikomere, kuti a DPP akuchotsa anthu. Sanachotsedwe ntchito. Aliyense amadziwa kuti ntchito ya boma akamagwira adzachitidwa transfer nthawi ina iliyonse. Ndiye ngati anthu awa achitidwa transfer, oyamba kukawauza ndi kukawauza iMCP kuti ife tachitidwa transfer. Inu zikukuwuzani chani pamenepo? Zikukuwuzani kuti there is collusion between apo at iMCP ndi anthu amene anali ku State House. Collusion imene ndiyotani? It is dangerous for security ya president. Ngati wa polisi akugwirizana ndi iMCP achipani amene akunena kuti tikhetsa mwazi, ndiye mukufuna kuti amenewo akhale pafupi ndi president? Mwazi umene akufuna kukhetsa Nkhani Mwazi umene akufuna kukhetsa. Nkhani, Honorable Mpinganjira, muyankhula kuti ikukomereni. Ayi. Mukukometsera nkhani. Inunso mukudziwa kuti Eh? ndikunena No, ma facts. but what is wrong? Mufuna unena kuti wachigawo chapakati, wachigawo chakumpoto asagwire ntchito ku State House? That's, you are very wrong. No, because because if you are backing that, No. then we have a problem. Because alipobe ambiri achigawo chapakati ku State House, alipobe ambiri achigawo chakumpoto ku State House. Because Chifukwa what we have been told is kunena kuti ma transfer akukhudza anthu amene achigawo chapakati ndi akumpoto, chifukwa kumeneko ambiri anavotera Achakwera ndi Achilima. It's not true. If you want, Can you confirm kuti Can you confirm? I can confirm Can you to you. confirm kuti anthu anachitidwa transfer? And I can challenge you kuti as we talk, anthu ambiri mbiri aku Central Region akugwira ntchito ku Yeah, but Sanjika. can you confirm kuti anthu anachitidwa transfer? Ndinayiwerenga mu social media. Ndiye I was as monga mmene mukunenera, ndekhanso ndinazifunsa kuti tsopano ikuchokera kwa anthu a MCP akuti zachitika, breaking news, zachitika 2 minutes ago. How come kuti anthu aja achotsedwa, anthu oyambirira kukauza ndi a MCP, osakauza kumene amayenera kudandaula? Channel chawo ndi chani? Ndipo anthu sanachotsedwe ntchito. Ngati achitidwa ndi transfer, achitidwa transfer kuchoka one station kupita station ina. What is wrong with that? Palibe wa polisi amene anafunsira ntchito kuti ndikufunsira ntchito kusanjika, ndifuna ndizikakhala kusanjika moyo wanga wonse. Ndipo ndifuna ndibwereze mawu awo: ngati wa polisi akuchitana link ndi wa MCP amene akunena kuti tikhetsa mwazi, ndiye mufuna kuti wa polisi akhale pafupi ndi president kuti akhetse mwazi wa president? Yeah, but how are you making this conclusion? Why are you how are you making this conclusion, Honorable Mpinganjira? Because the first people to tell the world ndi MCP. Where is evidence? Where is your evidence? I read it on social media. Can we believe everything that goes on social media? Good. Yeah? Then we are together. Ah, yeah. Then we are together. Yeah, No, then we are together. Honorable Mpinganjira. I'm going to repeat that statement to you as we go. Uko. Kuti chani? Kuti we can't believe the social No, media. everything that is written on social media, kuti wati anthu So tizithamanga. I want to assure you, pano pa ku State House anthu aku Central Region alipo ambirimbiri. I want to assure you, pano pa ku State House anthu akumpoto alipo ambirimbiri. Amene akudziwa kuthamangitsa anthu azigawo zina ndi anthu a Malawi Congress Party. Anayamba ndi kusanjika. Tadikirani. Anayamba ndi kusanjika. Anayamba Malawi Congress Party. Anayamba Malawi Congress. What we know is, as soon as President Mutharika was sworn in, tidamva kuti asilikali aku chigawo chapakati ndi kumpoto akuthamangisidwa kusanjika. So don't say kuti anayamba Awathamangitsa kupita ku Central Region kapena? I don't know. Sali ma station ena. I don't know. Ali ma But station ena. why changing them? Malawi Congress Party ndiye akatswiri odziwa cleansing. Ayi, musatero. Kumbuyoku Ona anathamangitsa Mpinganjira. Ona Mpinganjira. You can do better. Dikirani. Ona Mpinganjira. Dikirani. Ona Mpinganjira. Kumbuyoku Ona Mpinganjira. Malawi Congress Party Ona inathamangitsa Mpinganjira. ma civil servants Ona onse Mpinganjira. akumpoto Ona Mpinganjira. kupita kumpoto. Ona Mpinganjira. Pano akuthamangitsa Ona anthu aku Mpinganjira. South, Can you listen to me? kudowa, Can you kuponera, listen to me? kulilongwe. Akuthamangitsa Are you anthu going to aku listen South to me, Honorable kuti Mpinganjira? azibwererani kwanu ku Are you South. going to listen to me? They are the architects. I will listen to you now. Why are you speaking mere fallacies? No, it's not fallacy. Anthu akuthamangisidwa pano, akulandidwa pano katundu wawo, akumenyedwa Funso pano. langa ndi lakuti, kodi muli ndi mantha kuti nkhani Palibe. yapita ku khoti, zotsatira za ku khoti simukuzidziwa? Ndipo ndi chifukwa chache ife takhala phe, takhala du, mwatimva ngati tapanga matukutuku. Tikufuna kuti process ya ku khoti iyende bwinobwino, koma anzathu amene apita ku khoti ndi omwe akunena kuti ku khoti konse tili konko siku ndi siku, tili panjapo ma demonstration okapanga ku In a khoti. democratic dispensation, In a in a democratic dispensation, democratic ndikulankhula dispensation, ineyo tu. yes. In a democratic dispensation, demonstrations are allowed. Kaya munthu ukhoza umafuna ukayima pa mpanda wa Sanjika Now, every Brian, day, now, it's Brian, allowed. Brian. Anthu amapanga Brian, zimenezo ku you are State meant House. You are meant to be asking questions, not be giving explanations. No, I'm just No, because no. when you seem not to understand what democracy is all about, Now, because okukumbutsani. let me tell you. Yes. In a democratic dispensation, it is not correct to put pressure on another institution to do things according to your will. Ngati akunena kuti tizikachita ma demonstration panja pa khoti tsiku ndi tsiku mpaka mlandu uzathe, what does that mean? I haven't heard that. Chakwera said I haven't heard that. If you didn't hear it, because you Times TV ndi ya MCP, I don't blame you. Ayi. Tikadakhala kuti ife Ifeyo ndi tazimva. MCP, tikadakhala kuti ife MCP, bwezi titakubwerani pano blue umene mwatcheneramu kukhala pa TV chonchi. Pamene timabwera simene ndifunso ndivala chani. Tsopano 62% ya anthu amene anakaponya voti sadafuna Mutharika. Muchita manage bwanji anthu amenewa? Ndi ambiri. Yeah. Kuchita manage. Mukulimva funso langalo? Ndamva bwinobwino. Oho, chifukwa simumamva bwinobwino mafunsoyo. No, ndamva bwinobwino. Kuchita manage is not a difficult issue if you come up with ma issues amene akuthandiza dziko lonse, then there's no problem. It doesn't matter whether you are elected ndi what percentage, as long as you are president for everybody else. Now, Professor Arthur Peter Mutharika asonyeza kale kuti even last time he was voted in with I think just about the same margin, koma mmene agwirira ntchito yawo, mmene amagawira chitukuko, sanagawe chitukuko kusiya dera lina lililonse chifukwa choti silinawavotere. Chitukuko chambiri chapita kumpoto, chitukuko chambiri chapita ku chigawo chapakati, so palibenso vuto. Apitiriza kugawa chitukuko equally kuti wina aliyense aone kuti izi ndi zimene aliyense akufuna, kuti chitukuko chigawidwe equally. But you must understand, there can only be one president at a time, and we must accept that. Koma mchitidwe omapanga kuti kukhala ngati warlord wa ku Somalia, ndikumana kuti nangati ine sindikhala president ndiye muno simukhala mtendere, zimene ndiye si democracy, umenewo ndi upandu. Funso langa ndilonena kuti 62% imeneyi muyichita manage bwanji? Tichita manage bwinobwino. Is President Mutharika ready to be the president even of 62% imene sinamfune? He is very ready, and I've just told you. Akuoneka ngati kuti akukhala biased towards the 32%. How? He hasn't said anything. Well, how do you come? Zonse zikuchitikira kumwera kuno. Zonse by what? Kulumbiritsa, inauguration. Why couldn't you take the inauguration ku Lilongwe or ku North? This is a simple question. But you are very pathetic, Brian. If you are going to say because mwalumbirisa kwakuti, therefore No. Why are you not Why in are the you other? No, why no. are you so petty? These are what people. These are. Why these are you no, so Honorable petty? Mpinganjira. No, these are what questions people are asking. The last time Professor Arthur Peter Mutharika analumbiritsidwanso konkuno. So what I'm saying is, why can't you take? I understand you have a rally tomorrow in Blantyre. Why can't you take that rally to Lilongwe, for example? Who said we're Mugoba not, Jani. Who said we're not going? Mugoba Jani ku Who Lilongwe. Said we're not going to Lilongwe? When are you going to Lilongwe? Immediately he is ready with everything he's doing, we'll go. What is your definition of ready? Well, look, he cannot work according to your plan. He must work according to his own plan for government. My elections angotha, chimene chisankho chimachitika ali kuno because he had to vote here because he was registered kwawo kwa Goliath. So he had to be here. Chisankho chatha, zachitika zambirimbiri, he was monitoring everything and working. Panoti ndikuwuzeni, anthu ena akuganiza kuti there is a vacuum. There is no vacuum. The president is running government normally because the president accepts kuti people have the right to demonstrate. What is not acceptable is some warlord telling people kuti nangati ine sindikhala So the president, president, kukhala the nkhondo. President is aware kuti anthu ali ndi ufulu wochita demonstrate. Oh, of course. Then He has always allowed inu it. mufuna kuchita twist nkhani. He has always allowed Inu it. mufuna kuchita twist bwanji nkhani? But Inu mufuna kubweretsa zinthu zina. Monga chani? Iya, zimene mukulankhulazo zina. Eh? Zimene zikuchitika, achakwera ndinalankhulira ndine kuti pakha mwazi mdziko muno. Funso langa ndilakuti No, Iya, musamati mukandifunsa ndikayankha ndikumathawa. Iya. Sindikuthawa. Achakwera ndinawalankhulira ndine Funso langa ndilakuti kuti mudziko muno mukha Why are mwazi. you running away from my question? Funso langa ndionena kuti 62% imeneyi mwakonzera zotani kuti mulunzanitse mitima ya Malawi? Ndiye ine ndikuyankhani ndipo ndiyankhenso mwamveveve kuti the president is ready for the challenge. Akudziwa kuti anthu awavotera, 62% sanawavote. Akudziwanso bwino lomwe kuti last time anavoteredwanso ndi anthu ochepa choncho, koma sana pachipopereka chitukuko amapereka kwina kulikonse, kumpoto, ku Central Region, sananene kuti awa sanandivotere ine. Ndiye tikudziwa kuti program imene a president apitirizanso chimodzimodzi chifukwa ndi munthu amene akukonda dziko la Malawi, ndi munthu amene akutsogoleredwa ndi Mulungu. Ndipo tikuthokoza Mulungu kuti Mulungu watipasanso Professor Arthur Peter Mutharika chifukwa ndi munthu odekha mtima wabata. Zimene zamapokoso zikuchitikazi, anakakhala ena akakhala kuli mafosek kuno. Why was DPP so desperate to be in government? Mufuna kubisa chiyani? Munkaopa chiyani? Why is Malawi Congress Party so desperate to be in government? Muyankha funso langa po ndiye funso ine funso. Ndiye ndikuuze, we are not desperate to be in government, but every party is allowed to campaign and be elected. So we campaigned and we were elected. Ndiye mufuna munene kuti Professor Arthur Peter Mutharika atasankhidwa ndi 38% yaying'ono, it doesn't matter, atasankhidwa ndi 38%, ndiye abwere anene kuti, "Oh, popeza ndasankhidwa ndi 38% yokha, ndiye ndipereka kwa awa amene asankhidwa ndi 35%." Is that what you are expecting? Because if that's what you are expecting, then I'm sorry, that will never happen. It never will happen. I'm sorry. What agenda do you have for this country? To develop Malawi, to bring peace to Malawi, to bring equity to Malawi. That's the agenda. Continuation of the stabilization of the economy. That's the agenda. Making the Malawian feel slightly better off than they are. That's the agenda. The agenda is to take this country from poverty, to lift it up. That's the agenda. And when you have warlords sabotaging your efforts, it makes it difficult. If all of us can work in the same direction, we will reach there. But if we have somebody sabotaging every effort, it makes it difficult. Talk to the warlords and tell them, "Iyayi, siyani za nkhondozi, tiye tonse tigwire ntchito limodzi. This is our nation." Iwonso nthawi ina anthu akadzawafuna adzasankhidwa, akadzasankhidwanso iwo adzatifunanso ife chimodzimodzi, tidzagwira nawo ntchito limodzi chifukwa choti anthu awasankha. Kupweteka kwa Malawi Congress Party, akumaona ngati kuti 2014 ukamamva pamene akuyankhulira anaberedwa, panonso aberedwa masankho. Do you understand the problem imene ali nayo kuti akuona ngati kuti the DPP is taking advantage of them? I don't understand. Malawi Congress Party anayamba kuberedwa 1993, anaberedwa. 1994 UDF itawina, anaberedwa. 1999 UDF itawina, anaberedwa. 2004 UDF itawina, anaberedwa. 2009 anaberedwa. 2014 anaberedwa. 2019 aberedwa. Chisankho chilichonse ngati iwo sanawine, ndikuti aberedwa, but akanazichita okha. Inuyo a DPP. Akanazichita Inuyo okha a DPP. azione kuti Inuyo a ndi DPP. chifukwa chani tikulephera. Inuyo a DPP, inuyo bambo Mpinganjira, mungandiyang'anire m'maso kunena kuti simunaberepo masankho? Ndikuyang'anani kumaso. Simunaberepo masankho? Ayi. Sakuti ndinu abusa kodi? Aha, Ehe. thank you very much. Ndi chifukwa cheche chimenecho chimene ndikukhumudwa kuti abusa anzanga achakwera lero akunena zokhetsa mwazi malo mosonkhanitsa nkhosa Musangokhazikika pa malo amodzi. Nkhani yanga, funso langa lilakuti inuyo, honourable Mpinganjira, munena zona, chikumbumtima chanu, Brian. you can say kuti masankho amenewo palibe Brian. chimene munachita Brian. chofuna kuvinavina pa Brian, mavoti? Brian, I want to tell you this. I'm a different person now. Ndipo ndimanyadira kuti Mulungu ine anandisintha from inside out. Sindingachite ine zoberazo ya, sindingachite ine za upano, sindingachite china chilichonse chimene ndikudziwa kuti Mulungu adana andi akwiya nane. Ineyo I'm advanced in age. Ndikufuna kuti in my last days ndimukondweretse Mulungu mlengi wangayo, kuti tsiku likakwana ndizidziwa kuti ndikukakhala naye wamuyaya. Ndinu osinthika pano? Kwambiri. Mwasinthika bwanji, Mpinganjira? Mkati. I'm a believer. I follow Jesus. I allow the life of Jesus to lead my life. I allow the influence of Jesus to influence my life. I allow the peace of Jesus to reign in my life. I have peace of mind. I wish and I wish, and sindikunena mwachipongwe, I wish Right Reverend Dr. Chakwera had that peace of mind. Ma problems enawa akanasoveka mosavuta. Ndinakufunsani kunena kuti Amalawi ayembekezere zotani kuchokera ku boma ili? Ayembekezere kuti kukhala kugwirizanitsa anthu a dziko lino, kukhala kubweretsa unity, mgwirizano, kukhala kupitiriza chitukuko mosasankhira, mosakondera, monga mmene takhala tikuchitira. Chitukuko chakhala chili kumaboma akumpoto, chakhala chili kumaboma aku Central Region, mosasankha kuti uku ndi kwa ndani. Even kwawo kwa Chakwera nsewu, Professor Arthur Peter Mutharika wayikako, zitukuko zina wayikako. Ayika nda Mutharika kapena misonkho ya Malawi? Misonkho ya Malawiyo. You can decide kuti misonkho iyi pano tikukapangira damu kunyumba kwanga. You can decide kuti misonkho iyi pano tikukagula maswiti, tidye maswiti. You can decide kuti misonkho iyi pano timanga china chachi ku Lilongwe kokha or ku Blantyre kokha. We can build the cities only at the expense of the rural areas. Koma mtsogoleri wabwino amadziwa kuti pamene tikuyika chitukuko m'matawuni, komanso kumidzi kukhalenso chitukuko. So yes, ndi misonkho ya Malawi, koma how you decide to use misonkho ya Malawi ndi pamene pamaonesa utsogoleri wako. 5 years yapitayi anthu ambiri amadandaula kuti boma lanu la DPP amadyerera ndi anthu ochepa. All of a sudden, people very close to the president have become millionaires, if not billionaires. Nkhani za katangale, it dented boma lanu la DPP. Probably that's the reason why anthu ambiri ku chigawo chapakati ndi kumpoto sadavotera Mutharika. Mukulidziwa vuto limeneli, and how are you going to deal with it? Yeah. First of all, anthu ambiri sanawavotera Mutharika. You must remember kuti 2014 asanayambe ndi upresident omwe, anthunso omweyo sanawavotere. So you can't say kuti sanawavotere that time chifukwa choti he was corrupt. We understand each I other. didn't say that. I No, said no. I said Oh, kuti his administration, Yeah, his administration is anthu amene ali deemed corrupt, yes. Yeah, okay, fine. Sorry, I put words in your mouth. So 2014 anthu anawavote, anthu ochepa anawavotera. 60 chakuti mukuyende nayo sinawavotere. Sitinganene kuti nthawi imene sanawavotere chifukwa choti mu administration yawo anaonamo kuti muli katangale. You understand that? So it's the same number now, slightly increased from 2014. It's been increased now, imene yavotera Professor Arthur Peter Mutharika. Ine I'm very positive kuti ngati pali ma issues enieni a corruption, kuti iyidi ndi issue ya corruption and it is brought to his attention, I'm very positive that he will correct that, chifukwa I've seen him allow ministers be taken to court to prove themselves. I've seen that and you have seen that in this country. So he, Which minister anapita ku court under DPP administration? Honorable George Chaponda. You remember? But after No, no. After kukankhidwa atu kuti tachitanipo ni kanthu apa. You remember? It had to take the civil society to push President Mutharika kuti awachotse achaponda pa mpando. You remember? I want you to accept that you remember. You remember? I remember, yes. Yes. So President Professor Arthur Peter Mutharika is capable of, pamene pali umboni kuti aya, pitani, akakuoneni aku court, mukathana nazo aku court mene zitere mutiuza. He's capable of that. So if there is any evidence against anybody, I can assure you, he will not shield anybody. That I can assure you, whether wina anapanga during the past 5 years or so, if there's evidence that is brought up, I can. Is the president aware kuti alipo anthu ena close to him, ena kuchipaniku, who have become instant billionaires all of a sudden? Amadziwa? I don't know. I mean, I would be lying if I answered that. I couldn't, truthfully, and I'm being truthful. The problem is. Are you one of the millionaires I'm talking about? Brian, I want to repeat to you, I'm a changed man. And whatever I have is a matter of public. There is nothing that I have in a chimene chili chobisika. China chilichonse. All I can tell you is that sindimagona ndi njala. That I can tell you. My God has been kind to me. Sindimagona ndi njala. Yes. Pamene tikumaliza kucheza kwathuku, mungatsimikizire zotani za DPP? Anthu ali ndi mantha kunjaku. Ndifuna ndinene. Ali ndi mantha kunjaku Ndifuna ndinene kuti boma limeneli sitilipweteka ife. Ayi, ndifuna ndinene mwachimvekere. A Mutharika sakhala ndi moyo wa dziwindi kuti anthu awa sadandifune Ayi. ndithana nawo. Ayi, ndifuna ndinene mwachimvekere, panakakhala kuti a president ali ndi mtima ofuna kubwezera, bwenzi atayamba kale kubwezera, koma aletsa wina aliyense kuti iyayi, khalani phe, tikhale bata tonse timve. Alipo ena amene amafuna kubwezera? Mukati aletsa. Kulikonse sikungakhale, kumakhalanso ena owawidwanso mitima. Inu mukuganiza kuti zimene zikuchitika ena sakuwawidwa mitima? But the point is, the president has made it very clear that he is going to be president wa anthu onse, the 17 million plus Amalawi, and apanga chitukuko choti chikathandize wina aliyense, and he'll do everything in his power to bring peace in this country. He'll do everything in his power to unite the people of this country. All I ask, and this is not the president, all I ask is that the warlords asiye ma tactic awo ama warlord ngati aku Somalia, asiye zimenezo, awalekere anthu Amalawi, tigwirizane, tigwire ntchito limodzi, titukule dziko limodzi. Zaka 5 si zambiri. A Professor Arthur Peter Mutharika is not going to fight again the next election, so mwina awo akhoza kudzawina. It's just a question of good policies zimene angayike zoti adzawinire. Honorable Brown Mpinganjira, we wish we had more time. Quite intriguing hearing you talk tonight. Tikuthokozeni kwambiri. Zikomo. Titakuyitanani kuti mubwere. Zikomo. Tikaterenso ndiye kuti tafika pa mapeto a programu yathu madzulo ano ya Times Exclusive. Mpulogalamu imeneyi ndimacheza ndi olemekezeka Bambo Brown Mpinganjira, mmodzi mwa akuluakulu a chipani cha DPP. Ngati muli ndi ndemanga pa zimene takambira nazi, we in Times Exclusive would like to hear from you. Titumireni email, brianbanda@bnltimes.com, brianbanda@bnltimes.com. Ndine Brian Banda, m'malo mwa Times Television, tikukufunireni madzulo abwino and goodbye from Blantyre.